Whakahōnoretia a Kaa rāua ko Tāwhirimātea Williams ki te tohu tāpui o Aotearoa mō te nui o ā rāua koha ki te oranga o te reo Māori me te mātauranga Māori. Nā rāua i tū ai te Wānanga Takiura o Ngā Kura Kaupapa Māori o Aotearoa, otirā i tū ai anō rā hoki ko te kura reo reo ko te kura reorua tuatahi o tēnei whenua. Kei a Tāroi Black te pūrongo e mahuta ake nei. Kei te piri tonu te aroha. E, kei te haka tonu a koroua mo te reo te take. Ka hiahia māu ki te hoki atu ki te mahi kei rerekē nā tauira i te taria. Ko Carl Williams rāua ko tōna hoa tāne a Tāwhirimātea Williams ērā. I whakanuihia rāua mō te 50 tau e whakapau kaha nei rāua mō nā whakareana tauira Māori. Tino rahi ngā mea hiahia ki te haramai, ki te ako i te reo i ngaro i a rātou. Ko te matū o wēnā kōrero kei te kawe tonu e māu ko ka, ana ka whāngaihia, kaua ko te koringa ko te wairua o te kōrero, ko te tikanga o te kōrero, ko te mātauranga o te kōrero. He hoa haere nā tahi anō hoki tēnei hōnore nui. I whiwhi rāua tahi i te tohu tāpui o Aotearoa i te wā kotahi, Mārama te kite atu hoki i a rāua ekena ki te taumata. Ka tū atu koe, kei koe nā te haka, hei tūāpapa, hei taituarā, hei tāhūhū, hei ara ariha i a tātou. He rā tino nui hoki mō te whānau, me te toa whutupōro a Tā Wayne Smith. So disappointed my family never got up and sang. I whiwhi i tana tohu tātana. When the Williams family got up, they had a haka done And you know, I thought my mum could have got up and sung a hymn or something, but I was just too embarrassed. He kaiārahi mō te mātauranga Māori. Tēnā koe Mister Williams. Kia tū mai he kura reo rua tuatahi o te motu i nā tau 70. It can do those kinds of things that a, a monolingual school, a normal school in New Zealand can't do, and that is give mana and status to things Māori. Nā tēnā hoki i hūnuku mai rāua ki Tāmaki Makaurau. Nā nā tauira ki tēnei kura whakaako i Tāmaki Makaurau, Te Wānana o Takiura, tēnei wā i whakanui. He reo kei te whakaako i roto i Te Wānanga Takiura, he ara i te reo pukapuka, he reo e ahu mai i te ao Māori. He hoa tāne, he hoa rangatira e hāpai nei me te aha, he mahi anō kei te haere tīmata anō ai te wiki hou. Tara Black, Te Karere.